Awe meinta, bo ta kontentu? Bo ta kontentu awe meinta ku bo ta den kas di Señor? Amen, amen. Nos ta ban alabá e nòmber di Señor. Nos promé kantika ku nos ta bai kanta awe meinta ta kantika dos, kuater, nuebe. Kantika dos, kuater, nuebe ku ta bisa, Alabele, Hesus bendito Redentor. Kanta tera su maravioso amor. Kantika dos, kuater, nuebe. Kua bai, kua bai ke siman? E siman a bai bon? Siman a bai bon? Kua bai ke reunionnan evangelístiko? Tamba bai bon? Amèn, amèn. Nos ta ban alabá Dios, nos ta ban gradisí Dios pa tur loke ku El hasi pa nos den siman aki. Anto nos ta ban gradisí pa bida, bida na abundansia. Nos tur cantando alabele. Alabele, Jesús bendito Redentor. Canta tierra su maravilloso amor. Van adorele. Adorele. Angelnan santu den gloria, honra nomber santu di nos. Meskos ku un pastor, meskos ku un pastor, e ta kuida su yunan den su brasa. Na e ta karga. Alabele, portador di su grandesa. Alabele, den canto. Alabele, alabele, Jesus bendito Redentor. Pa nos falta El a sufri dolor. E ta roca, e ta roca di nos eterno speransa. Adorele, Jesus crucificado. Hermanan tur ban apreciele. Apreciele. E di tur nos tristesa, amor grandi, anchu profundo. Laga mi tene bu kanta, alabele, kant'é. Kontra tur di su grandesa, nos alab'é den kanto. Asina mes, alab'é. Pronto e ta bini. E ta bini den mundu viktorioso ku gran gloria e ta poderoso. Laga nos tur ban kanta Alabele. Alabele, bo ta tur di su grandesa. Alabele den canto. Amen dushi no nos ta alaba Dios den canto. Anto nos ta ban canta di su Sabat Santo e meinta Sabat Santo di Señor pa e mes bendiciona. Cantica tres ocho uno. Pa nos tur canta. Sabat santu di Señor, pa e mes bendiciona. Dios divino a crea i ta Pa nos ban canta, Si e Sabat di Señor. Si e Sabat di Señor, pa e mes bendishoná, e lo ta pa. bendishoná. E lo ta pa un señal. Dor di tur eternidat. Ora nos ta ban pidi e grasia i salbashon. Pidi e grasia i salbashon i viktoria den Señor. Pa yuda nos ku poder, pa su sabat nos warda. Oh, si su sabat. Si e sabat di Señor, pa e mes bendishoná. E lo ta pa un señal dor di tur eternidat. Amen. Bo ke ta liber di tur bo piká? Bo ke ta liber di tur, pero tur bo piká? Hesus di bèrdat tin poder. Kantika dos, nuebe, kuater. Nos tur kantando. Bo ke ta liber di tur bo piká? Hesus tin poder, Hesus tin poder. Riba maldat nan viktoria gana. Den Hesus di bèrdat tin poder. Aleluya. Tin poder, poder, sin igual poder. Den Hesus, e Yu di Dios. Tin poder, poder, sin igual poder. Den e sanger di Bo ke ta liber di tur bo pashon? Bo ke ta liber di tur bo pashon? Hesus tin poder, Hesus tin poder. Bin na Kalvario pa purifiká. Hesus di bèrdat tin poder. Aleluya. Tin poder, poder, sin igual poder den Hesus, e Yu di Dios. Tin poder, poder, sin igual poder den e sanger di Lo bo ke traha pa Kristu bo Rei? Lo bo ke traha pa Kristu bo Rei? Hesus tin poder, Hesus tin poder. Lo bo ke riba tu bida pa lam'é? Hesus di bèrdat tin poder. Tin poder, poder, sin igual poder den Hesus, e Yu di Dios. Tin poder, poder, sin igual poder den e sanger di Tin poder. Tin poder, poder, sin igual poder den Hesus, e Yu di Dios. Tin poder, poder, sin igual poder den e sanger di Hesus. Amen. Tin poder, ainda tin poder den e sanger di Hesus. Dios bendiciona bo mente. Un bon dia y un feliz sabat mi kier a duna na cada un di nos awe meinta. Nos sabi cu ora nos ta bay cuminsa cu e cosnan di Señor e prome cos cu nos ta haci ta busca Su presencia. P'esey awe meinta mi kier a invita henter e congregacion cu nos por a lanta para asina cu nos por busca presencia di Señor. Laga nos baha nos cabes cu referencia, nos ta bay reza. Nos Tata ku ta na shelu, Señor ku bo nòmber sea santifiká. Awe mahintu un bia mas, Señor, nos kier a yama bo danki, nos kier a gradisí bo Tata Santu pa bo amor i pa bo miserikòrdia. Danki pa bo kuido, Señor, durante henter e siman te nos a bini awe mainta riba bo Sabat Santu pa nos bin alabá i glorifiká bo santu nòmber. Ta ku kada un di nos ku a bandoná nos kasnan, Señor, i a bini bin buska forsa renobá serka Bo. Permití ku nos por bini manera un glas bashí, Señor, i ora nos ta bai bèk, nos bai bèk yen regosihando, pasobra nos a enkontrá ku e Dios ku a krea shelu, tera, laman i fuentenan di awa. Danki pa tur kos, Señor, i kompañá nos wanneer peder Bo Spiritu Santu, ta nos orashon pidi den nòmber di Hesus. Amen. Laga nos keda para, mi rumannan, laga nos keda para. Nos ta bay canta e cantica cu ta bisa Lanta para pa Cristo seis uno ocho cantica seis uno ocho Soldaatnan di e cruz cantica seis uno ocho. Sí, cantica seis. Nos tur cantando. Lanta para pa Cristo, soldaatnan di e cruz. Alza e gran bandera, lo himno mester da. Di victoria na otro, su pueblo lo e hiba. Te ora tur a vence i Cristo exalta. Lanta para pa Cristo, trompetnan ta zona. I lati de bataya, awor bo tin mester. Boso ku ta di Cristo, awor mes mester marcha, tumando awor kurashi i forsa pa vense. Lanta para pa Cristo, usa su forsa so. Bo forsa no faya bo, no traga ni konfia. Ku Cristo su armadura i pas den korashon, kaminda e yama bo, nunka bo no ninga. Lanta para pa Cristo, konflikto lo kaba. Awe ta e bataya, viktoria pa mañan. Anto e vensedornan lo risibí korona. I ku nos Rei eterno na gloria lo reina. Amen. Nos por sinta. Awe meinta nos a bini pa nos bin duna Señor gradisimentu. Bo ta di akuerdo ku mi? Nos ta di akuerdo? Tin hopi kosnan ku nos por gradisí Señor p'e awe meinta. Pero awe mainta mi ta habri e palabra den Salmonan 136, kaminda e ta bisa asina kinan, Duna gradisimentu na Señor pasobra E ta bon. Duna gradisimentu na Dios di diosnan pasobra Su Misericordia ta pa semper. Anto ami ta bisa su misericordia ta eterno. Duna gradicimento na Señor di señornan, pasobra su misericordia ta pa semper. Na e unico cu ta haci gran maravillanan. Pasobra su miserikòrdia ta pa semper. Bo a konosé un otro Dios ku a habri laman kòrá? Bo a konosé un otro Dios ku a lanta morto for di resusitá morto? Awèl, e Dios aki ta e Dios di shelunan, e Dios ku a habri laman kòrá, e Dios ku a lanta Lázaro despues ku e tabata ta putrí. Ta bèrdat? Esei ta e úniko Dios ku ta hasi e gran maravianan. Esun ku a traha e shelunan ku sabiduria, pasobra su miserikòrdia ta pa semper. Gradisí Dios na esun ku a ekstendé rib tera riba e awanan, pasobra su miserikòrdia ta pa semper. Duna gradisimentu na e Dios di shelunan, pasobra su miserikòrdia ta pa semper. Laga nos kada unu ku mi bai pa lesa henter e salmo, nos no ta kaba. Pero laga nos kada un lesa e salmo aki, Salmo 136. Anto nos kada un ta haña un motibu den e salmo aki pa nos por duna Dios gradisimentu. Ku e palabranan aki awe mahinta, mi kier a ekstendé un bon biní na kada unu di nos ku a bandoná nos kas i nos a bini pa bin buska forsa renobá. Nos a bini pa bin alabá Señor i nos a bini ku un miyon motibu pa nos por duna gradisimentu na Señor. Dios bendishoná bosnan kada un i sigui skucha segun ku e programa ta kontinuá. Bon dia rumannan. Bon dia rumannan, felis sabat. Kon ta ku bos tan dushi asina awe sabat nos ta na iglesia bek pa nos por adorá i alabá Dios. Ta bèrdat rumannan? Amèn, amèn, amèn. E siman aki ta ta un siman grandi, un siman ku mundu henter ta rekòrdá. Ki nan ta rekòrdá? Nan ta rekòrdá ku un dia Hesus a nase i el a muri. Pasobra si nan ta rekòrdá ku el a muri ta nifiká el a nase. Sigur, sigur. Anto el a nase ku e propósito pa nase den nos kada un su bida i el a primintí tambe ku e lo bolbe bèk pa hiba nos kas huntu kuné. Tin ora bo ta bisa yammer ta ku tur ta selebrá ku el a muri, djadumingu nan ta selebrá ku el a resusitá, pero nan no ta selebrá prepará pa e bin bèk. So el a bisa ku lo e bolbe bèk. I awe meinta nos lo bai tin oportunidat di konta ki kambio tabata tin den bo bida na momentu ku bo a apseptá Kristu. Kiko Hesus a hasi pa bo kita bo for di e bida bieu i bai den e bida nobo? Anto ami mes persona ta bai konta di mi promé. Mi ta bisa m'a bautisá ku dieskuater aña. Anto mi tabata un muchacho ku dieskuater aña, anto e tempu ei ku mi tabata chikitu, nos ta tin mag di bai fiesta, ta te ora bo hasi diesinku, diesseis aña, bo ta bai fiesta si kompañando bo rumannan, anto bo ta gosa pasobra bo mester kompañá bo rumannan pa bai fiesta, pa bo sinta henter anochi wak nan ku e kosnan ei. Bo ta mira e mucha hòmbernan den bario, bo ta kuminsá ku un ilushon ku e ta esei mi gusta, mi tin ku bira grandi pa mi bai fiesta. Bo ta lanta ku e ilushon ei den bo mente. Anto diripiente nos a haña e mensahe. Nos a haña e mensahe, anto a yega na e desishon ku ami mester a disidí di apseptá Kristu òf keda riba mi ilushonnan. Dieskuater aña mi tin, mi ta bisa, dieskuater aña mi tin, ta kiko mi ta tene duru? Mi ta tene duru gewoon, mi ta tene duru pasobra mi ta bisa, ay, awor ku mi ta birando grandi. shu mi ta wak un guy den bario ey. Ay, mi tin ku kambia mi bida, mi tin ku bai biba un otro bida. Ay, kiko mi ta bai hasi, kiko mi ta bai hasi? Bo ta keda gewoon ku e kos ei den bo mente ta okupá bo di e kosnan ku bo ta bai pèrdè di e mundu. Al final, final, final mi mester a tuma e desishon, kiko mi ta hasi? Kiko bo ke hasi? Mi ke bida, m'a bisa. Mi ke bida. Mi no ke muri. Pero mi ta wakiendo patras ketu bai na e kosnan ku mi por bisa awoki loko di mundu ei, ku lo no hasi nada pa mi. Anto despues mi a disidí di tuma e desishon. Stòp di pensa, tuma e desishon. Mi ta kòrda kla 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 na momentu ku mi a tuma e desishon ei tur e e e e persekushon di ku esnan di mundu ku awor por bai fiesta a kita for di mi mente. Mi a disidí ku ta Kristu mi ta sirbi. I awe mi por bisa danki na Señor. Gloria na Dios ku m'a tuma e desishon di for di mi dieskuater aña di sigui Kristu te ku awe. Mi no ta lamentá, mi ta gradisiele ku mi por a alab'é i sirbié i mi ta spera su binida. Tur dia mi ta wak na shelu, ki ora mi ta mira e shelu habri, pasobra mi sa ku pronto Señor ta bini pa ta huntu ku nos. Amen. Esei ta mi esperensia ku mi ta gloria den Hesus. Tin un ruman mas ku ke kompartí ku nos awe meinta di su bida? Bo no tin mester konta kon bo a bira kristian. Mi ke bo konta kon bo a sinti, kua ta ta e diferensia di sali for di e mundu bira kristian, apseptá Kristu. Sí, mi ruman Humphrey, tin un persona ku por duna Humphrey mic pa mi? Of. Nan mi bo mic pa bo, pasobra pa tur hende tende bon ki bo ta papia. M'a bira un cristian dor cu maya invitacion m'a bay otro misa pero niun un satisfe mi mi. Tambe aki a satisfece mi hopi. Pasobra e prome invitacion cu maya na yese ca Jeff tambe a bini aki. Pero ami di ta coy loco ta misa atrobe. Ora mi a yega akinan, despues di dos, tres dia, mi a gusta masha tantu mes, mi a keda testa awe pega akinan. Mi no ta kita fecha akinan poko, akinan mi ta keda te ultimo ora Hesus bin. Amen, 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 amen. Si tin un persona mas, hermana Soraima, si, cala hermana. Sí, ami por bisa ku semper mi tabata resa bisa, Señor, dia ku mi aseptá bo, mi ke aseptá bo pa keda, no pa wega, ke men bai bole bin. Anto semper ora mi konta kon Hesus a kambia mi, mi ta bisa ku Hesus a saka mi for di lodo. Anto un lodo ku tabata ole hopi stinki, ku awor aki mi tin asta bèrgwensa por ta di konta detayadamente mes e bida ku mi ta tin anterior. Bai fiesta, kadena na pia, bebe, yen kos, anyhow, enzovoorts. Pero un dia gewoonweg mi tabata bishita otro denominashon, anto Señor ta mustra mi ku, hey, mi tin sekretonan pa revelá na bo. Tambe Señor tabata papia kla kla ku mi, anto mi ta bisa, Señor, ta kiko mas mi tin ku haña? Ta mi ta haña di Hesus aki? Ta ki ta e sekreto? Ta ki ta e kos? Mi ta bana mi rudia na mi kama, anto mi ta bisa, Señor, mustra mi Anto e kaminda. El a manda dos adventista ku ta Didi Bartolomeo anto ku un muchu mas di banda bou. Nan ta tin kampaña aki na iglesia di Montaña. Anto einana e ora i no a bin kampaña. Segun mi ta bin mi ta risibí mas, mas, mas sekreto, mas kos ku mi n tabata sa. Asina ei promé ku un den un siman en tempu mi boutismo. Kemen di e Spiritu Santu a move riba mi. Anto un kos mi ta gradisí Dios ku mi a obedesé. Pasobra si mi a neglishá awe, Dios sa unda lo mi ta. Anto mi ta pidi Dios danki, hopi danki, ku. El a saka mi for di e lodo ei. Anto mi ta kontentu, mi ta gradesido awe pa e bida nobo ku el a duna mi. Amen, amen, amen. Danki ruman. Rumannan ke bin dilanti, pasobra ku nos a sinta, ah, bo tin mic? Ok, ruman Angelo tin mic. Anto ya e ora ei e persona, mi sa, segun mi, si nan bin dilanti, henter kongregashon ta skucha i biba mas mei ku nan, ku nan sinta den banki. Nan ta ku bira pa skucha. Of no, rumannan? Bin dilanti, mi ruman. Bin dilanti. Bin dilanti, bin. Sí, bien adelante. Nos ruman bendishoná. Sí. Oportunidad pa bisa tur ruman danki pa tur e oracion ke nan haci pa mi. Awe mi ta bon, mi ta bisa danki Dios. Anto mi ke bisa tambe E ora m'a bin aki m'a bautisa, un siman de campaña m'a bautisa, anto mi ta tur espanta, pero m'a bautisa, anto mi no ta arepenti, mi no ta arepenti. Anto m'a siña guarda djasabra, mi mama si a bisa tin ke guarda djasabra, pero caminda mi mama ta biba, Ta campo. Cunuco. Anto e misa tin, e pueblo tin un misa pero djadumingo. E tin ke bai adora Dios djadumingo. Pero asina el a keda su vida, ke dia Maria ta bai recibi Cristo? Mañan cu Dios ke. Asina keda henter bida hasta hasta ora aki. M'a decidí pa Cristo, anto mi ta contento, mi vida a cambiao hopi, ni ami mes por kere ke mi no tin doló. La hermana Jacqueline a visto como mi tabata yora ahí ora Angelo ta canta e himnonan. M'a yora ora la hermana Jacqueline yega mas y asina aki. Pa el no wak mi, mi ta yorando den misa. Pero todo el a wak mi, pero el a keda boca callá. Ahora aki mi ta yora pero di alegria. Amen, amen. Anto di agradecimiento con tur mi ruman. Amen, amen. Y mi ta laga e palabranan aki en el nombre de Jesus. Amen. Amen, amen. Asina lo bo keda fiel lucha te ora nos yora den cielo. Un versiculo? Si, asi el numa. El versiculo que yo quiero compartir ta en Jeremías 33, 3, que ta bisa, y ahora m'a yora mi no, mi no wak bon. Hermana, por reza pa mi? Jeremías 33, 3. Aki. Sklama na mi, i lo mi kontestá bo, i lo mi mustra bo kosnan grandi i poderoso ku bo no sa. Sigui sklama na Señor. E kos grandi ta na kaminda. Dios bendishoná bo, mi ruman. Ata bo Biblia. Dios bendishoná bo, ruman. Dios bendishoná bo. Keda fiel te na final. Sí, mi ruman Zulema. Felis Sabat, mi rumannan. Ami nanse na iglesia, belo otro iglesianan. Mi konosé e Palabra di Dios. Mi nunka mi no tabata sinti normal ku e Palabra aki, semper mi tin un kos atras. Ora mi yega Kòrsou, mi tabata bai den un iglesia bautista. Ora mi yega, mi la kon, mi di, No, no. Un dia nan a bin buska mi, mi di, Mi no ta bai. E lo m'a bai drumi abo, mi ta pidi Señor, mustra mi bo kaminda. Mi ke sirbi bo, Tata, pero mi ke haña bo kaminda. Mi ta sinti e kaminda mi ta bai no ta hasi mi felis. Ora mi tabata drumi ta hasi orashon, bandi diesun ora asina, un diasabra, m'a bai sinti ku mi ke skucha un un predikashi. Si mi haña kualkier iglesia mi ta disponibel den momento aki pa mi asepta e mensahe aki. Ole mi habia mi bai kai li bai Radio Delta e ole mi haña un mensahe. Fe ole mi haña e mensahe aki mi di yes Señor e nan mi ke bai. Mi no tabata konosé iglesia, mi a tende afo. Mi di mi di mi kasá ole bini mi a tende un iglesia ku ta yama afo. Mi no sa hunde afo ta kiko pero el a buska e no hañ'e. El a bisa mi, Kua emisor bo ta skucha? Mi di, 92.7. El a bai riba e 92.7, el a haña iglesia na afó serka Ashel. Yega m'a yega lumannan. Mesora mi no ta wak ku m'a botisa kaba ku mi ko botisa m'a botisa. Amen. Ora mi yega na kas, Amen. m'a bisa muchanan, Ma e mensahe aki mi no por, mi ta bai enan. Nan mucha di, Mama, kon bo por bai iglesia Adventista? Bo ta kushiná kani pòrko pa nos, e ta dushi, rabu ta dushi. Mi di awor esei ta un otro rabu nos ta bai kushiná. Asina. Bon, e ma ora mi drenta ruman, ma e mensahe bèrdat e mi ta ke. Si un hende drenta iglesia Adventist, bo ta hasi wega. Bo no ta lesa bo Beibel, hasi orashon, kompartí, bo no ta bai sinti e fe ku mi tin. Pero ora bo hasi e kos ei, ora bo yega iglesia ta pega bo ta pega na kandela. Amen, amen, amen. Dios bendiciona bo mi ruman. Asina bo keda pega otronan na kandela. Si mi ruman no. Bon dia, bon dia, un felis sabat pa tur hende presente. Mi keda pidi permit Na tur mi rumannan ku ta sintá den iglesia awor aki pa mi anunsiá ku mi sa ki e feeling ku iglesia tin pa ami, pero mi ta spera ku lo ta un feeling si den e kas e amoroso pa mi. Pasobra ya, bo ta bini, bo ta hasi bo bèst, pero mi kier a deklará ku e siman aki, Ku bosan permit, lo ta e ultimo siman ku lo mi tei awe riba diasabra, pasobra otro siman ku Dios ke, mi tin ku hasi un biaha pa Europa kaminda mi yunan ta, nan ta sperando riba mi aya ku brasa abrí, pasobra nos nos tin rato sin mira otro, anto e ora ei ku lo mi no tei pa. Laga nos bisa un dos tres siman. Mi ta pidi bosan permiso i pordon pa e dianan ku lo mi no t'ei. Dios bendiciona bo ruman. Ami den mi bida, den mi bida cristian mi a mi tabata ta un adventista un tempo caba pa motibo di e sistema di bida cu ta tin. Anto mi tabata na misa di Serrasil anto. Ya a pidi mi tantu pa mi bautisá, pero bo sa, semper mi tabata bisa, tempu ku dia nos lo tuma desishonnan, pasobra bo ta kuri tuma un desishon awe ku masha fanfaro kaba despues bo no ta bai kumpli. El a yega di sosodé asta ku un yu di mi ku a tuma, ku a bautisá kinan mes, yòn, pero despues sin sigui. Anto a sosodé kosnan imprevisto ku mi no a keda den iglesia, pero palabranan ku e Beibel a siña mi a keda den mi kurason te na momento ku m'a biba i m'a yega na edat di setenta aña kaminda e Salmo 90 ta bisa bo Ku un hende supuestamente lo por lo lo yega pa biba i ku forsa lo yega 80. Anto e ora ei mi yu muhé a hiba mi iglesia destijds ei anto na na SDI no. Anto na momento ku e pastor ku a bini di afó tabata Puntra, Ken ke bautisá? Ken ke bautisá? Sobra a m'a sali pa bai, segun e, segun mi yu, pa bai un fiesta. Pero e hiba nos na misa. Anto ami, mi, mi sinti mi desapuntá ora m'a yega na misa, pasobra mi di, ya, m'a yega na e lugá adekuá, e lugá ku m'a deseá di ta. Einan, el a puntra mi, Tata, bon, abo no ta bai bautisá? Mi di, Kende kon balaga? Pero mi pensa ku ta e dia ei lo mi a wòrdu boutisá. Sobra ora mi a yega na na SDI mi ta mira e e baki di awa ei ku mi mester a drenta aden. Pero e di ku mi tata bo no ta bai mi ta kende kompra laga. E ora ei mi a tuma e desishon. Mi a sali dilanti sin pensar e dia ei mi a wòrdu boutisá. Amen. Pa mi bisa mi konsenshi kla, mi no ta kompleto. Pero mi ta buta forsa ku pia bou pa mi por kambia kompleto i sirbi mi Tata manera ta su deseo. Amen, amen. Pasobra mi ke ta un kristian ehemplar ku tur hende por mira riba mi. Amen, amen. Danki i un felis sabat. Amen. Ku otronan por mira riba bo i nan tambe tuma e mesun desishon ei. Disidido! Nada, nada no tabata strob'é e dia ei. Ta tin yen ku tabata zona bos welep, kòrda ruman Norman? Ta zona e di mi ta disidí. E no a skucha nada. Maske kuantu bochincha e enemigo a hasi rònt di dje, el a bai e di dilanti mi ta bai drenta e awa Ora el a sali, e di, Mi ta kla pa enfrentá tur numa, den nòmber di Kristu. Dios bendishoná bo, mi ruman hoy. Un bon biahe huntu ku bo yu muher spesial, nos ruman Crystal. E ta felis i kontentu ora su tata lo bai huntu kuné ayananan pa boso sigui sirbi Dios tambe. Enjoy bo mes, mi ruman. Tin un ruman mas? Ruman Filomena, bo ke kompartí ku nos bo kambio di bida? Ora ku Hesus a topa, bin dilanti di ruman, mi ruman. Dilanti rumannan ta skucha bo un tiki mas mihó, tur e ta tende bo, nan ta mira bo, bo eksperensia ku bo a pasa ora Hesus a drenta bo bida. Bon dia rumannan, felis sabat. Ami ke bisa, ora Hesus a drenta mi bida. Mi mama tabata adventista, anto semper, pa hasi un historia largu kòrtiku, mi mama ta bai misa ku mi yunan, e ta studia mi Beibel, mi tin hopi sertifikado di Beibel, pero nunka mi a pensa di boutisá. Anto pa kolmo mi ta traha riba djasabra, anto mi ta bis'é, si mi haña un trabou ku no ta traha riba djasabra, e ora mi por boutisá. Pero m'a sigui, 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 anto pasobra mi ta stima mi trabou, mi ker a kita. M'a puntra nan ku mi por haña liber djasabra, nan di ku mi no. Ta djasabra ta e dia di mas drùk, anto mi ta traha kahera, nan mester di mi. Mi di ya, tin modo di hasi, m'a keda traha. Asina e dianan ta bai, añanan ta pasa, pero pa kolmo Dios a laga yoponan aki ku jakalinnan aki a traha un sèl den kurá. E sèl a bin seka mi. Mi di, No, no, anto mi tin ku bai, mi tin ku bai, laga mi kuminsá bai. Pero mi ta kuma kuminsá bai, anto mi ta duna lès di baile, siña bo baila folklor, siña bo baila wals, tur kos. Mi di, na, ki mi tin ku hasi? Stòp di bai fiesta, stòp di siña hendenan aki baila? Yo semper di, no. Job ta prediká, prediká. Mi di, no, Dios ta yama mi. Anto awor mi no ta traha mas. Ta bon momento pa mi bautisá. Anto asina mi a disidí di aseptá Kristu, laga tur fiesta, laga bailamentu para, laga dunamentu di lès para, asina mi a sigui Kristu. Anto mi ta kontentu paso fe chikitu hopi aña pasá mi no ta kome karni porko, paso mi mama no tabata kushiná karni porko, Anto mi yunan tambe tabata kristian, nan no ta kome karni porko. Anto esei tabata bon, pero mi tabata traha. Anto awor ku mi a bira kristian, mi tin ku traha duru djasabra ke men djasabra iglesia mi ta bin. Si mi no bin pasobra dor di mi kasá por ta mi no yega, pero mi ta kontentu ku fe djabièrnè tur kos ta así pa djasabra mi ta liber ku mi por dediká mi mes na Señor. Bon. Amen, amen. Dios bendiciona bo mi ruman. Abo keda fiel na Jesus. Nos kere yama nos ruman Roy tambe bin konta nos su esperensia ora ku el a apseptá Kristu Hesus. Bon dia rumannan. Ai, ora mai e invitashon aki serka Jacqueline pa mi bin konta e testimonio, mi a keda pensa mi sa kon mi kumins'é. So ta hopi manera tin pa mi kumins'é li. Pero esun mas importante ku mi ta kòrda tabata riba un djamars mainta, mi ta drumi asina aki, telefòn ta rim, mi ta haña un yamada ku ta mi kasá ki ta yama mi. E ta bisa mi, mi yu a manda bisa mi pa mi bin misa djasabra awor. Mi di kuné, Pakiko? Anto ku a misa? So mi no sa mes ke tabata biniendo misa kinanan. Anto e di ku mi, Pa mi bini pasobra e ta bay bautisá, nan tres ta bautisá, su kasá, mi yu, anto ku mi kasá tambe ta bautisá. Mi a keda pensa e kos, mi di kuné, Awel, ta bon, mesora mas e tapa ku mi ta bini. Wèl, rumannan, oi bini ku mi a bini akinanan, ta un keda te dia djawe. Pasobra mi ta kòrda e fecha momentu ei mi a kuminsá sinti E spiritu di Dios ta traha riba mi. Un pas a kuminsá drenta den mi. Anto mi tabata sa direktamente ku ta un pas di Dios e ta ta, pasobra tempu mi ta tin dieseis aña, esaki ta un otro testimonio ku mi tin ku konta, pasobra mi no kont'é nunka ainda. Mi tabata studia ku Testigunan di Yehova, anto mi ta kòrda bon bon, mi a kai despues si, pero dos luna largu mi ta tin e spiritu di Dios e bibu bibu den mi. Pero despues ku mi a kai e historia esei mi ta bai kont'é despues. Mi ta kòrda despues ku mi a kai anto e e spiritu di Dios mi tabata busk'el ei. 46 aña largu mi a keda busk'el sin por hañ'é. Ta p'esei promé ku mi sigui mi ta bisa rumannan kada unu, si bo ta ta den kaminda di Dios no trata pa nunka mas bo no kai. Pasobra Tin bia ta bira difícil pa bo hañ'é bek, bo tin chance muri bai sin hañ'é nunca mas tambe. Pasobra 46 aña ta wega. Wèl, e ruman e spiritu bek, m'a kòrda mesora bo 46 aña pasá, kiko mi tabata sinti. P'esei m'a sa mesora ku ta e spiritu di Dios. Mi di esaki awor aki si, nunca mas mi ta lag'é bai. A keda kana asina ei. Te m'a kuminsá informá mesora, pasobra mi ta sinti ku Dios ta papiando ku mi. M'a kuminsá informá ta ken ta e pastor ku ta bin boutisá mi yu. Dje nanan m'a yega na e pastor. Djabièrnè tardi el a bin seka mi na kas. El a bini, mi ta sintá afei, el a bisa mi ta bin banda di kuator nei, pero afei mi ta di kuater ya mi ta sintá ta ward'é. E pastor a yega banda di sinku ora nei. Papia ku ta ku mi, bisa anto mi ta kere e enemigu tabata bringa ku mi tambe, pasobra mi plan tabata pa mi bautisá e djasabra ei. Pero ora el yega serka mi, ya mi ta kere ta tin algu ku tabata stroba den kaminda nei, ku el a bisa mi, Mihó mi kuminsá bin misa mañan, anto sigui studia lès, anto pa Aki dos, tres luna nai ku tin un otro boutismo, anto e ora mi por boutisá. Mi di, Bon, ma eens si pidi e momentu ei. Ma eens kuné, mi a kuminsá studia fe di Hesus. Mi a kuminsá studi'el, kabando kuné tambe, ora di tres luna yega mi ta kòrda ta tin boutismo, otro boutismo. Ora ku e otro boutismo yega ei, enemigu a kuminsá bringa mi atrobe. Rumannan, m'a para firme den lokual mi ta tin den mi kabes. Mi di e bia aki, mi ta boutisá sea ke ku pasa mi ta boutisá sigur. E pastor a yega asina ke anto mi ta kere e pesonan riba e pastor tabata asina tantu ku m'a tende riba riba kiko ta pasando. Ya m'a prepará kaba mi di ora ke pastor bin ta bin e ta bin bisa mi ke no ta boutisá mi ainda. I tabata asina tambe. Tabata sintá den barkon, mi ta kòrda asina ki, mira su outo lora, el a yega asina ki, pero el a yega pero e no ke bafa e outo. El a keda sintá un par di ratu den outo. Anto mi ta bisa mi kasá, dikon e pastor no ta ba? Despues el a ba. Anto e pastor ta gusta hasi su joke ku su weganan. El a yega di ku mi, Meester, komo bai? Mi kumind'é, el a kumind'é. Despues di ku mi basa kiko? Mi por bautisa bo mañan mas. Mesora mi sa kaba e kos ei den mi mente, enton mi di kuné, Dikon? E di ku mi, Sí, pasobra si. Si bo bautisá mañan tin hopi chèns bo ta kai bèk, mihó bo keda studia un par di tempu mas, pasobra mi tabata un hopi dur dip den e mundu no. Anto e ora ei mi a keda wak i mi di kuné, Pastor, ni un hende no ta stroba mi bautisá mañan. Ni un hende. Mañan Dios ke, mi ta bautisá mañan. E pastor di ku mi, Anke men bo ta bautisá mañan anto? Mi di kuné, Sí. E di ku mi, Mi ta bautisá bo mañan. Te men asina ei mi a bringa e enemigu ku tabata bringa kontra mi. Pasobra si mi si mi a aseptá loke ku el a bisa mi, keda sin bautisá, por ta awe mi ta pará akinan. Pero e ora mi a bautisá e nannan, mi bida a kambia kompletamente. Tur lokual ku ta tin di pasado, Ke men na disparsé gewoon wèg fi mi, tur lokual di mundu ku mi ta ta hasi. Bai na bai gewoon. Ke men mi tin kòrda, mi ta kòrda riba nan mas. Mi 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 mente a bira direktamente riba kosnan di Dios i iglesia. Mi ke sa ku fecha dia ei tambe, si mi konta kuantu bia mi por a keda sin bin iglesia ora tin servisio, mi ke sa ku mi yega lin sinku. Mi ke sa ku mi yega lin sinku, pasobra ta tur kos ku tin na iglesia m'a bini. I mi ta spera ku lo keda asina tambe pa semper. Amen, amen. Ora Dios ta hasi kos, e ta hasi kos grandi, anto e ta hasié sigur. Asina mes. Tin hopi kos mas di papia, pero mi por mi por tuma mas tempu awor aki. Dios bendishoná bo, mi ruman Roy, pa bo keda fiel na Kristu, klabá te te final. Nos ta tene nos ultimo di nos ruman Angelo, tambe nan ta prepara pa nos e kantika Mi Bida ku Kristu. Ruman Angelo. Tin bia bo ta mira un hende kristian anto bo no ta, si bo no tende su testimonio, bo no ta sabi nunka. Despues di e testimonio nos ta kanta Mi Bida. Mi rumannan, loke aña por bisa ta ku mi a lanta den un kas ku mi wela ku ami nos ta bai misa tur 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 djadumingu mi wela ta bai misa ku mi. Anto ora ku mi a bin serka mi mama mi no a sigui bai iglesia mas, pero pa ami mi bida tabata bon. Pasobra mi nguma nunka, mi bebe nunka, mi bai karnaval nunka. Ke mende mi bida pa ami e tabata bon. Pasobra mi no hasi yun dje kosnan. Enton segun ami, si bo no ta hasi yun dje kosnan, bo bida ta kon? Bon. Anto mi ta kòrda un bia ku tabata tin un sèl na kas di mi mama. Anto esaki ta mi kere bisa tambe. Mi ta kere firmemente den sèl pasobra mi a bini di sèl. Mi a bini di sèl. Mi ta kere firme. E e trabou di sèl aki mi ta kere firmemente den dje. Iglesia Montaña no ta wou ke tin sèl. E ta tin sèl di semper. Anto mi ta kòrda den e sèl aki ora ku mi ta ta haña e mensahenan mi sa ku Dios tabata pa papia ku mi den e sentido ku si di bèrdat bo ta sigui mi, bo ta stima mi, anto bo a yega ora pa bo aseptá mi den bo kurason. Anto m'a bin komprondé den mensahenan ku ta e e bon ku bo ta biba, e e e ku bo no ta ta bebe, bo no tin kos ei ta konta. Tabata konta ku bo ta aseptá Hesus den bo kurason, anto biba segun Hesus ke pa abo biba, e transformando bo, no no loke bo ta hasi òf keda tin òf keda sin hasi. Anto esaki a touch mi di tal manera ku maya a resta un Beibel, m'a kuminsá studia e Beibel. Awor, tin un kos den mi bida ku mi ta ta hasi ku tabata, anto esei tabata na skol pasobra mama a konosé su segun mi ta bai skol. Mi ta ta un hende, mi ta bisa rumannan flat, e no ta un kos orguyoso pa bisa, pero den Un den dies palabras neki, nuebe tabata palabra malu. Bo ta ta gusta hasi kos di mes. Anto, na skol nan ta ta gusta e koi. Pasobra ora ku bo ta papia bo ta palabra malu, bo sa e kos ta un kos, un kos dushi pa e muchanan. Anto mi ta kòrda despues ku mi a kuminsá studia Beibel, ku mi ta ta bai sèl, nan a bira ripará ku mi ta ta hasi koi mas. Anto nan di, Bon, ta ki falta bo? Ta misa bo kuminsá bai? Mi di ku nan, Sí, pero mas ku bai misa, Hesus a toká mi. E kos ei tabata un kos grandi pa mi. Amèn, amèn. Mi ta kòrda despues ku mi a kabi, mi a kuminsá bai iglesia tambe, pero ora ku mi a wòrdu toká pa boutismo mes, ta meni no ta tin. Mi ta bisa rumannan Flet, den hopi di e sermonnan ku mi ta ta bini, nunka ta tin yamada pa boutismo pa mi. Anto mi a sinti e Spiritu Santu papia di Dios papia ku mi pa mi boutisá, pero no ta tin niun yamada. E kos ei a kuminsá preokupá mi. Anto e kos ei si mi a pone den orashon. Anto mi di, Señor, si bo ke pa mi boutisá, Dam un señal! Anto mi ta kòrda e djasabra nos defuntu bròder Godi a subi un dia, un djasabra den dies minüt misionero, anto el a presentá un karchi, el a duna, el a duna un mustra un karchi, anto e ka, e ta bisa e karchi aki si bo ta deseá pa wòrdu boutisá bo por bin tum'é i yen'é. Mi di ta kla! Despues di misa, m'a bai sa ke dje m'a tum'é mañané. Anto ora mañané mi ta kere lo e ora la entreg'é, nan a bisa mi ku nan a mira mi deseo pa ora boutisá, pero nan no por boutisá mi ainda pasobra ta bai tin un kampaña na misa. Anto ora ei, den e kampaña ei mi por boutisá. Anto mi ta kòrda den e kampaña mi tabata e úniko hende ku a boutisá tambe, ke mi ta kere e kachi tabata nèt pa mi tambe. Amen. Asina mi a entregá mi bida na Dios. Ora ku mi a bini, a bin algun muchanan di skol, koleganan di skol a bini ku mi aki den sintá. So mi a bisa nan ku mi ta entregá mi bida, pero pa medio di awanan boutismal. Nan a bini, nan a sinti huntu ku mi, nana. Anto ora ku mi tabata lanta pa bai boutisá, mi ta kòrda un di nan a tene mi. Nan di, No, no bai, no bai, no bai. Mi di ku nan tene, laga mi man bai. Si bo si no, mi ta ranká bo bai ku mi. Amen. Por el a lanka mi man bai. Anto mi ta gradisí Dios kon esaki a sosodé ku mi a entregá mi bida na dje. Anto ruman Sulem a bisa un kos importantísimo, si bo ke pèrdurá, bo ke krese, bo mester studia, bo mester hasi orashon, bo mester por testifiká pa bo por krese den Señor. Amèn, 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 amèn. Danki mi ruman. Shkere ke Mike numa. So nos ta bai kanta huntu Su bida pa mi. Ei bo ta mira, bo ta sinti Experiencianan di rumannan ora cu nan mester a tuma decision. Pa nos sa cu nos ta bibando den un epoca cu e no ta facil. Nos mester haci hopi oracion y nos tin cu yuda otronan, stimula nan pa nan tuma e decision. Pasobra pronto ta yega e dia grandi ta seca di yega. Nos tur ta sintiel a caba cu cielo lo habri y nos lo bay cas hunto cu Jesus. Laga nos lanta para pa nos kanta e bida ku Kristu a duna pa nos kada unu, pa nos por sigui gloria den Kristu. Nos tur kantando. Pa na mi bida Kristu a muri, Su amor a libra mi. Su cruz a carga mi picanan, Su man clava pa Su bida pa mi. Su bida pa mi, Su bida pa mi. Oh si, el a bay graf. El a bay graf comporta. Oh ki amor Dios a mustra. Pa ken el a mustra esei? Pa un pecador manera mi. Oh ki amor el a mustra pa mi. Su sicatrisnan a cura mi. Su sicatrisnan a cura mi. Oh si su bida pa mi. Oh si el a bai graf. El a bai graf Desprecio y rechazo. Desprecio y rechazo. Pa mi morto a salva. Mi ta limá y limpiá. Pa bisti mantel dje hustunan. Su bida pa mi, su bida pa mi. Amen, amen, amen. Laga nos baha nos kabes mesora. O Tata, nos ta yama Bo danki. Bo bida bo a entregá pa nos kada unu, Señor. Danki pa e oportunidat. Danki pa e privilegio. Danki ku a stima nos manera Abo so por i a tuma nos lugá ku awe nos tin bida eterna. Nos por gloria i sigui alabá Bo i trese otronan na Bo pia te ora Bo bin buska nos bèk. Danki nos ta pidi Bo i nos ta roga Bo den nòmber di Kristu Hesus. Amen. Nos por sinta numa. Nos ta bai den nos lès di Sabatskol. Anto e rumannan resien bautisá ta bai huntu ku nos ruman Jopa. Nos tin bishitantenan meimei di nos awe meinta. Nan lo reuní huntu ku nos ruman Jefferson. Bendiciona nos cada un pa nos por sigui studia pa otro siman nos por comparti cu otro. Pa nos termina mi ta invita cada un pa lanta para pa nos haci un palabra di oracion. O Tata, nos ta yama Bo danki pa e les di Sabascol cu nos por a repasa awe meinta. Bendiciona nos cada un grandemente, Señor, laga cu nos por a siña algo for di e les aki y hala mas cerca Bo. Danki pa tur cos, e programa di awe meinta keda bendiciona nos, keda cu nos awor nos ta bay den e programa di merdia, nos ta roga y pidi den nomber di Cristo Jesus. Amen. Ok, mi kier a pidi kada un di mi rumannan su atenshon pa e siguiente anunsionan ku nos lo bai tin. Djasabra diesnuebe di aprel, kual ta awe, i djadumingu 20 aprel lo no tin e klub di aventurero ni padvinder. Pues awe ni mañan no lo tin e klubnan di padvinder. Sí. Último inspekshon di uniform di gala di aventurero, di padvinder i tambe di master guide lo ta djadumingu kuater di mei próksimo. Ta pidi pa tur miembro hubenil pa bini ku nan uniform bistí i dado kaso si bo tin falta di algun emblema òf kualke un otro un kos, e fecha disponibel pa bo por pega esaki Ta den e siman di 13 pa 20 di aprel próksimo. E fecha pa nos training di drumband lo ta djamars awor 22 di aprel 2025 i nos lo bai train aya na e vèlt di Casa Grandi di seis or di atardi pa ocho or di anochi. Pues djamars awor Casa Grandi seis or pa ocho or. Aventurero Dag, Dia di Aventurero lo ta sabat dies di mei i e lo tuma luga aki na Iglesia Adventista di Montaña i nos lo bai tin e programa di djesnor pa mitari un. Nos ke pidi kada un persona, kada un ruman pa bini i sostene nos aventureronan den e riba nan dia. Hubentud Adventista ta presenta Dia di Hermandad, ke men dia ku nos tur lo bai ta huntu pa nos papia, pasa momentunan leuk, kome, bebe. Pues Dia di Hermandad lo ta ocho di yüni 2025 i esaki lo tuma lugá na Playa Daaibooi. E dia ultimatum pa hasi inskripshon i pago lo ta 24 di mei próksimo. Lo por hasi inskripshon serka mi mes persona òf serka Jilka i e kontribushon pa esaki lo ta dies florin karibense. Iglesia Adventista di Montaña ta presentá e kampaña grandioso kampaña evangelístiko Hesus ke liberá bo. E siman ku a pasa nos tabata tin kampaña den sèl, no ta bèrdat? E siman ku ta bin aki nos lo reuní ku tur nos sèlnan aki na iglesia. I nos predikador di e siman lo ta Bròder Anthony Polonius. Pues mi ke mi ke enkurashá kada un sèl pa nos por tei presente akinanan di forma ku nos por sigui den nos kampaña. Nos lo bai tin un vigilia tambe titulá E Bataya Ta di Señor. I esaki lo ta 25 di aprel próksimo i esaki lo tuma lugá di seis or di atardi pa diesdos or di anochi i esaki lo ta via di Zoom. Pues nos lo hasi esaki via di e programa di Zoom. Einanan rumannan por mira e meeting ID i tambe e passcode. Esnan ku kisas tin mester di esaki, nos lo mand'ele den e grupo di app di anunsio di forma ku rumannan lo por haña e passcode i tambe e meeting ID di forma ku nos tur por join e vigilia titulá E Bataya Ta di Señor. Esaki tabata tur e anunsionan. Mi ke yama rumannan danki pa rumannan su atenshon. Bon dia felis sabat rumannan. Bon bini den e cas di Dios awe hinta. Awe hinta mi debe parti e grupo, nos ta parti den cuater caba. Enton mi debe pidi cada banki, cada rey di banki ta bay un palabra. Bon? E prome rey aki banda nan ta haya maravilloso. Ke palabra ta? E rei dilanti akinan ta ya bondadoso. Kiko ta? Esun akinan ta grandi. Kiko e palabra ta? Anto e ultimo rei te pariba aki ta amoroso. Kiko ta? Bon, boso ta kòrda e palabranan ku boso haña? Bon, mi ta kuminsá e frase, boso ta kab'é. Bon, nos Dios ta. Nos Dios ta. Nos Dios ta. Nos Dios ta. Amèn. Laga ku nos por keda kòrda esaki, ku nos Dios ta maravioso, nos Dios ta bondadoso, nos Dios ta asina grandi, anto nos Dios ta asina amoroso ku el a manda su Yu bin muri na e krus pa nos por ta salbá. Ku e palabranan aki mi kier a duna kada un di nos rumannan awe meinta un bon biní den e kas di Señor akinan na Iglesia di Montaña, kaminda nos a bini huntu pa nos por alabá i glorifiká su santu nòmber i dun'é tur e adorashon ku e so meresé. Un biaha mas, bon bini den e kas di Dios. Den e momentunan aki mi ke pidi e enkargadonan pa pasa pa rekohé e diesmo i ofrenda. Ta amor ku a motivá Hesus pa bandoná e rikesanan di shelu. Su preokupashon profundo pa nos a hib'é pa bin na tera i ofresé su mes pa nos pikánan. Pasobra boso konosé e grasia di nos Señor Hesukristu, ku ounke e tabata riku, tòg pa boso motibu el a bira pober, pa boso, pa dor di su pobresa, por bira riku. Dos Korintionan ocho, nuebe. Esnan ku a risibí amor di Dios lo ta ekspres'é pa medio di akshonnan ku ta reflehá kuido pa otronan. Nan lo no keda inaktivo ora tin un deber pa wòrdu kumplí òf un nesesidat pa atendé. Sabiendo ku miyones di hende ainda ta biba den skuridat, nan ta asta dispuesto pa sakrifiká nan bida si ta nesesario. Pa trese e mensahe di salbashon na poblashonnan grandi, speshalmente den e bentana 1040, sosiedatnan post-kristian i sentronan urbano grandi ku ainda no a tende di Kristu. Kiko ami ta hasiendo pa duna otronan e chèns pa konosé Hesus? E ofrendanan ku mi ta trese ta duna testimonio di e sinseridat di mi amor pa Dios i esnan ku el a bin pa salba. Dor di dediká un proporshon di kada entrada komo un ofrenda, ademas di e diesmo, nos ta yuda pa e evangelio yega na tur skina di mundu. Laga nos pone nos deseonan último i Dios promé. Awor aki a yega na e momento kaminda ku nos ta bai den e parti di orashon. Mi ta maginá ku nos tur lo tin nos orashonnan di nos nos tur lo tin nos petishonnan di orashon i awe meinta nos lo bai halsa esakinan na Señor. Awe meinta den Juan ocho 36 e ta bisa, P'esei, si e Yu hasi boso liber, di bèrdat boso ta liber. P'esei, si e Yu hasi boso liber, di bèrdat boso ta liber. Awe mainta mi a skibi algun puntonan aki riba. Anto, mi kier a djis, mi no sa kiko ta mi rumannan su petishon awe mainta. Pero mi ke bisa bo ku si ta problema ku kisas salú bo tin i esaki ta preokupá bo, mi ke bisa bo ku dòkter no tin e último palabra pasobra Hesus a hasi bo liber. Mi ke bisa bo si ta problema finansiero bo tin awe meinta i bo no ta mira un salida. Bo lomba ta kantu di muraya? Mi ke bisa bo ku mi Dios lo proveé pa bo tur loke bo tin mester, segun su rikesa den gloria den Kristu Hesus, i e lo hasi bo liber. Mi ke bisa bo, si ta problema kisas bo tin den bo famia òf kualke un otro motibu, mi ke bisa bo ku mi Dios a bisa e lo laga su pas pa bo. Mi pas mi ta laga pa boso, i e lo hasi bo liber di e problemanan aki. Si kisas awe meinta bo ta sinti bo bandoná òf bo ta sinti bo bo so, bo ta sinti bo tristu pa kualke un òf otro problema òf pa kualke un òf otro situashon, mi ke bisa bo ku e Tata lo ta bo Konsolador i e lo keda serka bo i e lo hasi bo liber di e sintimentu aki. Si kisas bo tin problema na trabou pa kualke un òf otro motibu, mi ke bisa bo ku dobla bo rudianan, bai den orashon pasobra Hesus lo hasi bo liber. Awe meinta, mi ke invitá kada un persona pa lanta para. Segun nos ta bai kanta e kantika aki, bo ta bai pensa òf bo ta bai meditá riba e kantika tanten bo ta kòrda kua ta bo petishon. Ami no konosé bo e meinta, mi no sa kiko ta biba den bo kurason, pero Hesus sí sa esaki. Hesus konosé bo, Hesus sa kuantu drachi di kabei bo tin riba bo kabes. Hesus sa ki petishon bo tin riba bo kurason awe meinta, i Hesus ke hasi bo liber di kualke un kos ku ta kansa bo. Hesus ke hasi bo liber di kualke un kos ku ta preokupá bo. Hesus ke hasi bo liber di kualke un kadena ku tin bo mará. Awe meinta nos ta bai kanta segun bo ta meditá riba bo petishon i sabi ku Hesus lo hasi bo liber. Laga nos kanta. O scucha Señor mi oracion. Nos tur cantando. O scucha Señor mi oracion. Considera mi pensamento. Pone atencion. Pone atencion na mi clamor. Mi Rey y mi Dios. Na bo mi ta haci oracion. Na bo mi ta hasi orashon, Ne mainta tende mi bos. Rumannan tur for di mainta. For di mainta mi ta bini na bo, lo mi spera riba bo, Señor. Bia mas, for di mainta. For di mainta mi ta bini na bo, lo mi spera riba bo, Señor. Nos ta resa. Nos Tata ku ta na shelu, Señor Hesus, awe mainta nos komo Bo pueblo, Señor, ta bini Bo dilanti, yamando Bo danki, Señor, na promé lugá, pa bida. Danki, Señor, pa rosea. Danki Señor pa trese nos akinanan Señor ku nos por tin e oportunidat un biaha mas Tata Santu di bin alabá i adorá bo santu nòmber den tur libertat. Tata Santu awe me hinta mi ta pará dilanti bo kongregashon Señor i mi kier halsa nos tur dilanti di bo Señor abo konosé nos abo a forma nos abo sabi Señor kiko ta nos prekupashonnan. Abo sabi, Señor, kiko ta nos problemanan. Abo sabi, Señor, kiko tin nos tristu. Abo sabi, Señor, kiko tin nos lomba kantu di muraya, Señor. Pero Bo a primintí nos den Juan ocho 36 ku nos lo ta liber, ku Abo lo hasi nos liber. I esaki, Señor, nos a bini pa buska awe mahinta, Tata Santu. Libertat den e nòmber di Kristu Hesus. Libertat, Señor, seka es úniko ku por hasi nos liber, Señor. Awe mahinta, Tata Santu, mi ke pidi Bo pa Bo por yuda nos kada un ku kualke un di e petishonnan ku nos tin riba nos kurason, Señor. Permití, Señor, ku Bo por mustra nos ki kaminda nos tin ku kana pa nos por haña liberashon di esakinan, Señor. Si ta problema, Señor, ku salú, liberá awe meinta, Tata Santu. Si ta problema finansiero i si ta bo boluntat, liberá e meinta, Señor. Si ta problema ku trabou, liberá e meinta, Tata Santu. Si ta problema den famia, liberá i duna libertat awe meinta, Tata Santu. Si ta problema ku kualke un otro un kos, Señor, liberá e meinta manera bo so por, Tata Santu. Nos ta yama bo danki for di awor, Señor, pasobra nos ta konfia ku ya bo a hasié pa nos kaba. Bendishoná, Señor, kada un ku ta meinta aki den. Esnan ku tambe ta wak nos via di nos Facebook òf YouTube, bendishoná nan tambe, Señor, i liberá nan, Tata Santu, di kualke un problema ku nan tin. Protehá nos i guia nos den e servisio di awe meinta. Kuida pa esnan, Señor, ku kisas ainda tin ku yega. Bendishoná nos kada un i laga nos por sinti nos liber den Kristu Hesus, den nòmber di Kristu Hesus, amèn. For di mainta. For di mainta mi ta bini na bo, lo mi spera. Riba bo Señor. Nos por sinta. Mi rumannan, nos ta ban sigui alabá e nòmber di Señor awe. Kiko bo ta bisa? Nos sabi ku e wikènt aki ta e wikènt kaminda e mundu ta kòrda hopi kos. Ken mundu ta kòrda ku Hesus a wòrdu krusifiká? Pa asina nos por haña salbashon di nos pikado. Pero, nos ta bai kanta e kantika unu, sinku, nuebe den nos himnario. Ta bisa, Riba e seru di Kalvario tabata tin kiko? Un krus. Anto einanan Hesus a duna su bida pa abo i tambe ami. Ta bera? Nos ta bai kant'é e kantika aki. Alsa bo bos ku nos, nos tur huntu. Riba seri Calvario tabatin un cruz. Emblema. Emblema di afrenta i dolor. Oh, mi rumannan, mi ta stima e cruz. Mi ta stima e cruz. Si caminda Hesus a henter mundo a ser condena. Oh, pa semper mi stima e cruz. Oh, pa semper mi stima e cruz. Y su triunfo. Y su triunfo lo mi alaba. Y un dia na lugar di e cruz. I un dia na lugar di un cruz, un corona na mi ta duna. Maske e mundu ta ninga. Maske e mundu ta ninga e cruz di Hesus, e tin hopi accion pa mi. Tabata riba e cruz. Danki na Hesus ku e por a duna su bida na krus. Ta p'esei, awe nos ta bai yama Señor bia mas danki pa e krus, pasobra einan el a entregá su bida pa nos i nos ta kanta Digno e Lamchi ta. Nos tur cantando. Danki pa e cruz, Dios. Danki pa e prijs paga. Bo a carga nos pica pa salba nos. Pa bo gracia y amor. Danki pa bo amor, Dios. Man y pia namora. Den bo sanger laba nos y duna nos di bo gracia y pordon. Digno e lamchi ta, digno pa laba. Nos ta duna bo honor. Nos ta duna bo tur honor. Victoria ta di bo. Alto y exaltá. Alto y exaltá. Cristo e Yu di Dios. Tesoro di cielo crucificá. Digno e lamchi ta. Digno e lamchi Nos ta ban frente atrobe. Danki pa e cruz. Danki pa e cruz, Dios. Danki pa e prijs paga. Bo a carga nos pica pa salba nos. Pa bo gracia y amor. Oh, si, danki pa bo amor. Danki pa bo amor, Dios. Man y pia namora. Den bo sanger laba nos y duna nos di bo gracia y pordon. Digno e lamchi ta. Digno e lamchi ta. Digno pa laba. Digno pa laba. Nos ta duna bo honor. Nos ta duna bo tur honor. Victoria ta di Oh, si, alto y exaltá. Alto y exaltá. Cristo e Yu di Dios. Tesoro di cielo crucificá. Digno e lamchi ta. Ke tenemos cante coro y bisa. Digno e lamchi ta. Coro, coro, cante. Digno e lamchi ta. Oh, si, digno pa laba. Mi Señor, nos ta duna tur honor. Paso e victoria di Cristo. Cante alto y exaltá. Alto y exaltá. Oh, Cristo e Yu di Dios. Cristo e Yu di Dios. Tesoro di cielo. Tesoro di cielo crucificá. Digno e lamchi ta. Oh, si, digno lamchi ta. Digno e lamchi ta. Digno e lamchi ta. Digno e lamchi ta. Digno e lamchi ta. Amen. Mi rumannan, digno e Lamchi ta. Ken esei ta? Kristu Hesus. Den momentunan aki mi ke invitá bo lanta para. Nos ta ban den nos himno tema ku nos ta ban kanta henter e siman aki. Tur e sèlnan kanta e kantika aki, ta wera? Kristu ta yuda sigur sigur e por. Nos tur cantando. No trata di carga tur bo carga na bo so. No pasa den valle di peliger na Oh, bo no so. perde speransa. No perde speransa. No sigui lucha bo so. Cristo ta yuda. Cristo ta yuda. Su nomber tin poder. Sempre t'ei pa nos. Sempre t'ei pa nos. E ta scucha nos. Cristo ta fiel. Da nos libertad semper cu amor. Sempre ta fiel. Den dificultadnan corda semper unda bai. Bai cerca Cristo, e so tin tur poder. Stop di sigui sen bai. Stop di sigui sen bai den problema i dolor. Stop di sigui biba sin futuro, sin Stop ku honor. amistadnan ku ta hiba na dolor. Stop ku amistadnan ku ta hiba na dolor. Cristo ta yuda. Cristo ta yuda, sigur, Mi sigur rumannan e por. sempre t'ei pa nos. Sempre t'ei pa nos, e ta scucha nos, Cristo ta fiel. Na nos libertad, semper cu amor. Sempre ta fiel. Den dificultadnan, corda semper unda bai. Bai cerca Cristo. Nos ta ban ripiti e coro mi ama. Sempre t'ei pa nos, semper. Sempre t'ei pa nos, e ta scucha nos, Cristo ta fiel. Wak mi mana, wak mi mana. Na nos libertad, semper cu amor. Semper ta fiel. Den dificultadnan, corda semper unda bai. Bai cerca Cristo. Bai cerca Oh si, bai cerca Cristo. Bai cerca Bai Cristo. cerca Cristo. Bai cerca Cristo. Hesus tin tur poder. Na e momentonan aki nos ta ban pa nos versiculo di meditacion. Nos ta haña nos versíkulo di meditashon den Juan ocho, 36. Juan ocho, 36. I e ta bisa, P'esei si e Yu hasi boso liber, di bèrdat boso ta liber. Mi ta pidi kada un ku por pa hinka rudia, asina nos por manda un palabra di orashon. Nos Tata ku ta na shelu, Señor Dios, bo nòmber sea santifiká awor i pa semper. Tata Santu, awe mainta nos ta bini bo dilanti, Señor, pa entregá tur loke nos tin serka bo. Tata Santu, limpia nos mente, limpia nos kurason, Señor, asina ku nos por ta habrí, no por tin nada ta stroba nos, Señor, asina nos por risibí bo palabra awe mainta. Tata Santu, ta ku e predikador di awe mainta, Señor. Señor, bo a bin ta papia ku ne kaba, pues Tata awe ta bin papia ku nos loke abo tin di bisa nos. Pues Señor laga ku nos por ta habrí i ku no solamente nos por risibí bo palabra awe mainta, pero ku ora nos sali for di aki nos por sali yená i ku nos por bai i konta otronan i yena nan tambe. I nan tambe, Señor, por tin gana di un dia bini na bo iglesia asina adorá bo den spiritu i bèrdat huntu ku nos. Danki, Señor, pa skucha nos orashon. Nos ta pidi gradisí huntu ku pordon di nos pikánan, den e dushi nòmber di Kristu Hesus. Amen. Rumannan, awe mainta a toka nami pa bo presenta e predikador, kual ta nos ruman Anthony Polonius. Laga nos sinta i skucha na loke Señor tin pa bisa nos awe mainta. Bon dia, bon dia, felis sabat. Dios bendiciona cada un di boso awe meinta. Un sabat mas riba cara di tera. Awe meinta nos ta ban Kontinuá di loke ku ta tin durante di siman, nos ta ban papia mas di Hesus. Si e Yu hasi boso liber, di bèrdat boso ta liber. Mi rumannan, Hesus tur kos ta indiká ku tempu ta serando, kosnan no ta fásil mas, anto e kosnan ta birando difísil, pero nos mester kanta gloria na Dios pasobra Dios su palabra Ta cumpli manera el a bisa. Anto nos tin ki bay cas, no ta berdad? Pa cuanto tempo mas nos ta keda aki nos no sabi, pero tur cos ta indica cu nos tin di bay cas. Nos haci un palabra di oracion pa asina nos por drenta e tema di awe mainta. Nos ta reza. Tata di amor, santifica y glorifica, Señor, ta bo santo nomber, awor y pa tur eternidad. Awe mainta, Señor, e momento a yega kaminda Bo Palabra ta bai wòrdu habrí i presentá, Señor, na Bo pueblo. Laga Bo Spiritu Santu, Señor, simpelmente usa mi komo instrumento i Abo, Señor, papia atraves di mi lepnan. I Bo Spiritu Santu move riba kada kurason pa duna nos, Señor, klaridat di Bo Palabra i hala nos mas serka di Bo. Mi ta pidi mi tema danki ku pordon di nos pikanan den nomber di Jesus. Amen. Mi rumannan, amigunan bishitante, Dios bendiciona boso. Awe nos ta bay papia di e tema e origen di humanidad y estado natural di hende. Ta sumamente importante pa nos comprende esaki, dicon hende tin mester di Jesus. Nos ta biba, hopi hende ta biba komo si fuera bida aki ta tur ku tin pa nan. Nos mester di Hesus den nos bida. Kiko ku nos hasi, nos tin mester di Kristu Hesus. Dikon? Segun ku nos ta ban analisá awe, nos ta ban mira ta dikon nos mester di Hesus den nos bida. Dor di e Palabra di Dios, e Beibel, ta revelá nos e orígen di humanidat. Riba e di seis dia di kreashon, Dios a krea e hende. Ya? Anto, segun ku nos ta sigui analisá, Dios a krea e hende segun su imágen perfekto i ku fakultat di boluntat liber. Dios a krea bo perfectamente bon, pero ku e fakultatnan di boluntat liber pa skohe. Segun ku nos a sigui analisá, Génesis unu 26 ta bisa lo siguiente. Segun ku nos ta lesa, nos ta lesa ku koutela, ya dikon mi ta mi ta strès riba esaki. Mi rumannan, awe hopi hende ta grita di palabra di Dios, pero loke ku Dios ke pa e palabra bira nos bida. Ta berdad? E Palabra nos mester bira hendenan ku ta biba e Palabra. Segun Génesis unu 26 e ta bisa, E ora ei Dios a bisa, Laga nos traha hende segun nos imágen konforme nos semehansa. Dios a disidí, ya, no Dios te Tata, Yu i Spiritu Santu, a disidí pa traha hende, traha nos, konforme kon? Nos. segun nos imágen i konforme nos semehansa, ku ta sumamente importante pa nos komprondé esaki. Pero ora nos ban mas dilanti, Señor ta mustra nos i laga nan goberná riba e piskánan di laman i riba e paranan di shelu i riba e bestianan di kria i riba henter e tera i e riba tur bestia ku ta lastra riba tera. E hende mester tin kontròl, pero algu a sosodé na kaminda. Pero Palabra di Dios ta sigui bisa nos den Génesis un 27, I Dios a krea hende segun su mes imágen, segun e imágen di Dios el a krea hende, hòmber i hende muhé el a krea nan. Tene na kuenta ku Beibel ta mustra nos kon Dios a krea nos kon nos a bina eksistensia. Ke men di Dios a krea nos. Anto ora nos ban para ketu, segun e mundu ta moviendo, ya, nos ta tuma nota, no ta eksistí niun fundeshi pa e suposishon ku hende a yega na eksistensia mediante di kiko? Un proseso di evolushon poko poko di e formanan mas abou di e bida animal òf vegetal. Siñansanan asina ta, kiko nan ta hasi? Rebahá e obra sublime di e Kreador na e nivel di e konseptonan humano barata i terenal. Anto si tin hende sumamente ta kere firmemente ku nos a bini dor di e sistema di evolushon. Anto tin e sistema aki e ta na skol tambe. Anto tin hende ta kere firmemente esaki, pero Beibel ta revelá nos kon hende a bini na eksistensia. Ta bèrdat? Mi rumannan, bo a bini for di man di Dios. Dios ku a forma bo, Dios ku a krea bo, Dios ku a krea nos. Ke men nos ta sumamente hendenan importante pa Dios. Ya, si bo ta mira bo di un asina abou, ta konsiente ku Dios a stima bo, ku Dios ta esun ku a krea bo. Ta bèrdat? Anto segun ku nos a sigui analisá, Su naturalesa tabata ta den e hende su naturalesa tabata ta den armonia ku e boluntat di Dios. Ya, nos tabata asina perfekto kreá, nos tabata den armonia ku e boluntat di Dios, nos mente tabata ta kapas di komprondé e kosnan divino. Pero algu a sosodé na kaminda. Pero e algu ku a sosodé na kaminda ei, Dios tin solushon p'e tambe. Anto Señor ta sigui mustra nos e hende su afekto tabata ta puru, su apetit i emoshonnan tabata ta bou di dominio di e rason. Ya? Ke mente kiko ta pasa? Nos efektonan tabata ta puru. Ya? Anto e hende tabata tin kontrol riba su emoshonnan. Dikon? Pasobra e tabata perfekto, no tabatin nada tendensia Kontrali ku por a desvi'é. Ora hende ta tene tin kontakto ku un persona, kiko ta pasa? Su tendensianan tabata ta puru i sano. Ya? Pasobra el a sali kompletamente for di e man di Dios. Pero segun ku nos a sigui analisá, e tabata ta santu i e hende tabata sinti su mes felis. Dikon Dios tabata ta biba den e persona? Asina dushi hende tabata ta. Pero awe tin komplikashon. No ta bèrdat? Praktikamente hende ku hende no por relashoná mas ku otro mas. Segun tempu ta kabando tambe, e kosnan ta birando mas difísil. No ta bèrdat? Awendia, den siman mi tabata den un estudio, anto segun mi tabata dunando estudio, mi rumannan, mi di ku nan, awendia praktikamente bo ta un pareha den kas, E bendita telefon y Dios paga nos cune. E homber ta riba su telefon, e muher ta riba su telefon. Anto practicamente no ta papia cu otro mas. E homber tin un cos di bisa e muher ta tap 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 app ta app riba telefon. Sinta den cas. Oh no, di berdad. No se comprende? Ke men di e cos ta birando asina dificil. Pero Dios ta yamando nos pa trece nos bek na e liña corecto na Su Palabra. Mi rumannan, tin Cristo Jesus den bo bida, ta tin e Palabra den bo bida. E Palabra no tin ki bira palabranan teoretico, sino e tin ki bira practica. Pasobra tin e mundu awe práktikamente ta Kristu Kristu. Mi rumannan, mundu ta yen di Kristu. Pero Kristu tin ki bira e realidat. E palabra tin ki bira bo eksperensia personal. Ya, anto ta poko ta esnan ku ta someté na e palabra. Hopi hende ta papia di Dios awe, grita di Dios, pero nada ku sometementu na e palabra. Boso lo konosé e bèrdat, e bèrdat lo hasi boso liber. No ta bèrdat? Anto konosementu ke men di konosé e palabra. Anto ora mi konosé e palabra, mi rumannan, mi mi a ripará ku mi a lamta bou di sierto kerensianan, pero ora mi a para ketu pa bai investigá e lokenan ku mi ta kere a base di e lus di e palabra, nan tin ki hala un banda, pasobra e palabra no ta konfirmá nan. No ta bèrdat? Anto mi rumannan, ta ku Kristu ta tin e palabra den bo bida. Anto segun ku bo ta tene e palabra, segun bo ta krese den konosementu di e palabra, mi rumannan, bo ta diskubrí ku tin kosnan ya ku abo ta tene na dje, pero e palabra no ta konfirmá, anto e palabra ta revelá bo otro kos. Anto kiko bo tin ki hasi? Someté na e palabra. Someté na e palabra ta someté na Kristu. Na prinsipio tabata e Palabra, e Palabra tabata Dios, e Palabra tabata ku Dios, ya. E Palabra, kiko el a hasi? El a bira karni, el a biba meimei di nos, no ta bèrdat? I nos a mira su gloria. Ken esei ta? Hesus. Ke men di, tin Kristu Hesus, mi rumannan, bo mester ta konsiente ku Hesus ta biba den bo. Anto ora Hesus ta biba den nos, e ta obra transformashon aki. Pasobra hopi bia nos ta bini dilanti emoshonalmente. Mi hermananan, Señor ta hiba nos na konosementu, e ta transformá nos mente. Bo mente ta bira puru. E manera ku bo ta mira bo ruman, e manera ku bo ta mira hende, e manera ku bo ta pensa di dje, bo ta pensa konforme Dios su boluntat, manera Dios ta mira e hende. No ta bèrdat? Anto kiko ta pasa ora nos sigui analisá? E hende tabata ta santu i perfekto i felis. Ya, ora e hende a peka, tur kos a kambia. Aki ta e problema. Anto akinana e hende tin bai realisá ku bo mester di Hesus den bo bida. Nos por pretendé hasi hopi kos, mi rumannan, Hesus mester drenta nos bida. Ya, si no di otro manera, bo ta bai pèrdí. Anto ora tin Hesus den bo bida, tin hopi kosnan ku nos tin ki laga kai. Pasobra segun ku mi ta tene relashon ku Hesus, segun ku mi ta konosé, krese den konosementu di Su Palabra, mi ta diskubrí ku e e Tata mi no ta sa, Señor, tene miserikòrdia di mi pober pekador. Yuda mi pa mi por yega na e standaard ei, òf no? Ta bèrdat? Anto kiko ta pasa? Ora nos ban tuma nota, tene na kuenta ku nos a lesa awor den Génesis unu bintiseis, Anto mi ta disi bai aklará sierto algu importante. Tene na kuenta, ora Dios a krea e hende, e ora ei Dios a bisa, Laga nos traha hende segun nos imágen i konforme nos semehansa. Ta bèrdat? Kiko Dios ke men di segun konforme nan imágen i semehansa? Segun e imágen, hende mester a karga e imágen di Dios. Nos mester karga e imágen di Dios, tantu den semehansa eksterior komo den karakter. Wow! Anto ora Dios yama nos, ta p'esei mi a tene un testimonio awor di e ruman aki. Ruman Roy, mi ruman, tin hopi testimonio rondó di bo. Abo no sa kiko ta pasando rondó di bo. Ya? Tin testimonionan efonan rondó dje ruman aki ku ta sumamente fafelu, ku ta glorioso. Señor a hasi obranan instantáneamente den bida di e ruman aki. Dikon ora Dios kambia, bo ta bira un testimonio refleho pa e gloria di Dios. Ora Dios yama nos na dje, yama nos na Hesus, no ta eksistí ku mi ta sigui biba den maldat. E maldat, tendensia maldat ta bini, pero mi rumannan, dor ku mi tin Kristu mi ta sklama pidi forsa djariba pa mi vense. Anto tin hende a yega serka mi ku konosé ruman di, pero Tonchi. Huntu ku bo sa e gai e ta? Mi di kuné si. No, e gai aki si a kambia. Pasobra nan a mira su bida di pasado kon e tabata ta, anto awor ku nan ta mira imposibel, inkreibel. Esei ta loke ku Dios ta hasi. Mi rumannan, Dios ta hasi transformashon. Mi rumannan, ora Dios yama nos, mi rumannan, si nos ta sigui praktiká maldat, astusia, Kristu no ta biba den. Ta p'esei ora Dios mustra nos kon El a krea nos perfekto i bon, ora Dios ta biba den nos, E ta bisa nos akinan, segun nos imágen, hende mester a karga e imágen di Dios, tantu den semehansa eksterior komo den karakter. Un hende por yega brutu riba mi, e yega brutu dor ku mi tin Kristu, kon Hesus lo a reakshoná riba dje? Ta bèrdat? Anto kiko ta pasa? Hesus a bin pa nos tur. Anto mi tin ki sklama, Señor, yuda mi. Mi rumannan, e loke ku ta bai pasa den e último ora aki ta Kristu su karakter ta bai wòrdu resplandesé dor di abo i dor di ami. Anto Dios ta sigui bisa nos, E imágen ei tabata ta bira mas bisto den términonan di su naturalesa spiritual. Ya, el a bira un ser bibu, dotá ku boluntat liber, un personalidat konsiente di su mes. Ya, e naturalesa aki tabata ta reflehá e santidat divino di su Kreador te ora ku piká a destruí e semehansa divino. Wow! Asina ki hende tabata ta. Pero ora piká a drenta, el a destruí e semehansa divino. Ta p'esei Hesus a drenta, pa restorá bèk e semehansa divino. Ora Hesus drenta bo bida i mi bida, mi rumannan, mi bida mester bira un refleho di e karakter di Kristu. Dios bendishoná bo. Sigui adelante, mi rumannan. Bo tin un testimonio sumamente poderoso rondó di hende kisas bo no ta konsiente. Pero para firme. Ya? Anto Señor ta sigui bisa, Solamente mediante di Cristo, solamente dor di Cristo, e splendor di e gloria di Cristo i e representacion exacto di su naturalesa, ya, ta transforma nos naturalesa un bia mas den e imagen di Dios. Sin Hesus e no ta bai. E hende mester yega na e konvikshon, e realidat, e konosementu, mi rumannan, ku mi tin mester di Hesus. Pero p'e yega einan, e tin ki mira su mes kondishon, berdaderamente mi tin mester di un yudansa. Anto ora e hende yega na e konvikshon ku mi tin mester di un yudansa, e ta sklama, e ta kai den brasa di Hesus. Ta p'esei Hesus a bisa, Si awe bo a tende mi bos, no hasi bo kurason duru. Dios ta papia na kada persona individualmente pa hala nan serka dje. Pasobra e hende tin mester di Kristu. I Dios ta sigui mustra nos. Hebreonan unu tres ta bisa, I e, esta Hesus. Fuera di Hesus, mi rumannan, no tin salbashon. I e ta e resplendor di su gloria i e representashon eksakto di su naturalesa, i ta sostené tur kos pa medio di e palabra di su poder. Despues ku el a hasi purifikashon pa piká, el a sinta na man drechi di e Majestat den e alturanan, esta Hesus. Pa ki rason? Pa abo i ami su salbashon. Mirando tur loke ku Hesus ta hasiendo, mirando segun ku nos ta sigui gana, nos ta bai a mira nos kondishon kompletamente pèrdí si Dios no a drenta ai di nos. Anto hopi bia awe e hendenan no ta para ketu na detayesnan. Hendenan ta teniendo na kosnan robes ku Palabra di Dios no ta aprobá. Mi rumannan, Palabra di Dios, manera Dios ta bisa, Bo palabra ta un lampi pa mi pianan i lus riba mi kaminda. I mester bira asina pa nos. Nos por bisa hopi kos di Dios, grita Dios su nòmber. Mi rumannan, diabel tambe ta grita nòmber di Dios. Diabel tambe ta hasi milager den nòmber di Dios. Pero e loke ku Dios ke e hasi mi boluntat, e obedensia pa fe. Bo palabra ta un lampi pa mi pia, un lus riba mi kaminda. E nan Hesus riba nos. Anto Hesus ta yamando nos. Mi rumannan, anto kiko ta pasa? E ta sigui bisa nos. Kolosensenan tres dies, I a bisti e hende nobo ku a wòrdu renobá den un konosementu El a bisti e hende nobo. E hende nobo ei ta esun ku a aseptá Hesus. Ora mi aseptá Hesus, no simplemente mi a bisa mi a aseptá Hesus. Ora mi aseptá Hesus komo mi Salbador personal, tende kiko Señor ta bisa, I el a bisti e hende nobo ku a wòrdu renobá den den un konosementu berdadero segun e imágen di esun ku a kre'é. Ta berdad? Ta p'esei Señor ta bisa pa nos krese den grasia i konosementu. Krese den grasia i konosementu di Hesus ta eksigí di kada un di nos dediká tempu den e Palabra ei ku Dios a permití pa konosé Hesus kada dia. Si bo ke bira un hòmber i un muher pa Dios wòrdu glorifiká dor di dje, dediká tempu. Anto e palabra ei, mi rumannan, e ta fortifiká aki. Anto segun ku e ta fortifiká aki, no importá kon situashon dje mundu bira. Esaki tabata e sabiduria di Daniel. Ora komplòt i yen kos tabata sosodé rondó di dje, su bista, su mente tabata den bentana di Jerusalèm. Den orashon i dedikashon. Anto mi rumannan, e tempu ku ta yegando aki pa difikultat ku ta bira, Dios ta glorifiká su mes dor di su yunan ora nos dediká tempu. Anto esaki mester bira un eksperensia personal di bo. Mi por bisa bo hopi kos, pero e realidat ta ora bo ta eksperensi'é personal. Pasobra ora, por ehèmpel, si nos mester wòrdu plamá dor di mi eksperensia personal ku e Dios ku mi ta adorá den spiritu i bèrdat ei, No ta importá mi kiko pasa, mi sa ken mi Dios ta. Anto Dios ke hiba nos einan. Señor stima kada un di nos. No importá kiko por a pasa, Hesus ke restorá nos. Anto Señor ta sigui bisa nos. Efesionan kuater 24 ta bisa, I pa boso bisti e hende nobo. Pa boso bisti e hende nobo ku a wòrdu kreá segun Dios den hustisia i santidat berdadero. Para ketu na palabra. Analisá e palabra. Pa boso bisti e hende nobo. Ku a wòrdu kreá segun Dios den hustisia i santidat berdadero. Mi rumannan, tin Hesus den bo bida. Mi bida ku mi tabata biba di pasado, e ta kambia. Dikon? Pasobra segun ku mas mi ta konosé Hesus, mas mi ta kamna, mi ta dediká mi mes na e Palabra. Ya, pa fe, mi ta kana ku Hesus, bo ta bira un hende ku ta wòrdu apartá. Bo no ta bai di akuerdo ku maldat mas. Dikon? Pasobra bo ta risibí e konosementu berdadero. Anto segun bo ta risibí e konosementu berdadero di mi Dios, mi ta biba pa mi Dios. Anto bo bida ta bira testimonio poderoso. Tabata tin kos ku a pasa mi den bida. Anto e bisiñanan rondó di, pero ku Tonchi no. Boso sa dikon? Pero e kos a pasa. Imposibel. Pasobra bo ta biba e palabra. Nan ta mira otro, mira bo otro hende. Anto nan ta kuminsá deseá di ta manera bo. Esei ta e realidat. Anto mi rumannan, hopi bia bo bo no ta mira ki influensia bo ta hasi. Pero laga un kos kontrario sosodé, nan ta yega bisa, no, abo no, abo no ta e hòmber ei. Òf no? Esei ta e realidat. Anto ban biba pa Hesus, mi rumannan. Tin almanan ku mester entregá nan bida na Hesus. Mi sa ku kuantu tempu ta permití, tempu no ta permití mas. E mensahe ta yega awe. Anto e Spiritu di Dios ta konvensé bo personalmente. Ta p'esei Hesus ta bisa, Si awe bo a tende su bos, no hasi bo kurason duru. Awe ta e dia di salbashon. Bo sabi bon bon kon Dios ta papiando ku bo personalmente den e bankinan sintá aki. Señor ta yamando bo, ta papia na sal di bo salbashon. Anto Dios ta sigui bisa nos e estado natural di hende. Señor ta bai mustra bo bo kondishon personal, nos kondishon personal. Pasobra ta importante pa nos sa esaki. Tene na kuenta, nos ku ta yama ori no ta wak den hende. Despues di e kaida den piká, e hende a pèrdè su posishon elevá dilanti di Dios. I for di e ora ei, e ta bou di piká i su konsekuensianan. E hende ta nanse kaba ku debilidat i tendensia pa maldat i sometí na e poder di morto. Ta p'esei nos mester di Hesus. Dikon mi ta nanse ku debilidat, tendensia na tendensia na pa maldat? Pasobra mi a nanse di mi promé mayor na e naturalesa kaí. Ta p'esei nos tur ta malu. Anto segun ku nos ta sigui analisá, e ta mustra nos e hende su naturalesa a keda asina debilitá pa motibu di e transgreshon ku ya e no tabata por riba su propio forsa risistí poder di maldat. Esaki no ta bo eksperensia awe? Bon ke hasi malu. Pero tin betaña bo ta hasi malu tòg. De bèrdat? Solamente Hesus ta nos yudansa. No tin otro kaminda. Nos naturalesa ta malu. Nan tin un verhal ta konta di un sapu ku un skapion. Nos ta kòrda di verhal ei? E skapion mester a pasa dor di awa, mi ta konta den e forma ei. E sapu sí por pasa dor di awa, e skapion no. Anto asina ki nos ta awor. Ta p'esei nos mester di transformashon. E transformashon ei ta Hesus so por duna nos. Ora e sapu ku e skapion ta den deliberashon, e sapu a disidí laga e skapion subi riba su lomba. Segun ku nan ta bayendo, Meimei di awa e scorpion su rabo hasi chup. El a pika e sapu. E sapu di e tema bi sabu ku e scorpion di esei ta mi naturalesa. Mi ruman asina nos ta. Mi rumannan si nos ta huntu asina aki no ta papia. Segun e tempu ta sera nos ta bai mira ken hende ta mas. Ta gracia di Dios tin cu nos ta comunica cu otro, tende? Ta misericordia di Dios tey cu nos ta relacionando cu otro. Nos ta malu riba nos mes. Of nos no ta mira ei? E echo cu nos ta pecador, no ora nos mira e lista, e manera cu Palabra di Dios ta descubri es nos, ken nos ta, Nos ta malu. Nos ta pió ke skrapion. Si nos haña un kasá, sinkuenta por shento yama Dios danki. Kosnan ta vervelu. Ante e tempu, segun e tempu ta terminando, nos ta bisa, pero ta kon hende ta bira asina? Ta asina nos ta bisa. Hende ta hende ta bini dilanti manera e ta, mi rumannan. No ta berdad? Anto Dios yuda nos pa nos mira e importancia di tin Jesus den nos bida. Jesus ta marca e diferencia. Ami ta cai pa Jesus biba. Anto Señor ta bisa, Ora nos mira, pa motibu di su kaida, e hende su kaida, e hende a alehá di Dios i e tera a keda separá di shelu. Pa motibu di e abismo ku ta eksistí entre nan dos, no por tabatin ningun komunion, a bin un separashon entre Dios i hende. Anto danki na Hesus ku Hesus a drenta pa e separashon ei ku a bini ei, Hesus a bin. Peg'é bek. Ta pa nos por haña grasia i miserikòrdia pa nos por haña salbashon. Ta p'esei Hesus ta sumamente importante pa ta den nos bida komo eksperensia personal. Anto ora Hesus ta drenta den nos bida, transformashon, kambio ta bin. Mi rumannan, nos mester biba komo rumannan berdadero ku otro, tende? Ora Hesus drenta. Ta berdad? Anto Dios ta sigui mustra. Ora nos ban sigui analisá, e ta bisa, Hende a degradá asina tantu pa motibu di piká ku tabata ta imposibel pa e mes pone su mes den armonia ku esun kende su naturalesa ta bondat i puresa. Ta p'esei Hesus mester a drenta den e kaso aki. Anto ta p'esei mi tin ki mira e importansia i e balor di tin Hesus den mi bida. Pa kual e situashon di tur hende a bira desesperá. Pasobra mi rumannan, si Hesus no a bin ku e speransa, unda nos lo ta? Unda nos ta pará? Unda nos lo bai? Hesus ta e solushon. Romanonan 5:12 ta bisa, P'esei, meskos ku dor di un hende piká a drenta den mundu, i morto dor di piká, i asina morto a pasa pa tur hende, pasobra tur a peka. Romanonan 3:6 ta bisa, Manera ta pará skibí. Mi ruman, e palabra aki a hala mi atenshon masha masha hopi mes. Dikon? Mi rumannan, bo defensa, mi defensa mester bira ta pará skibí. Ora bo ta sigui Hesus su palabra, segun ku bo ta lesa e triba bira bo eksperensia personal, anto mi rumannan, mi protekshon ta pará skibí. Anto no kita for dje. Pasobra angelnan di Dios ta akampá rondó dje esnan ku ta teme Dios. Teme Dios ta para, determiná pa para loke ta pará skibí. Anto e Dios aki, solamente den spiritu i bèrdat nos por sirbié i ador'é. Ta bèrdat? Anto e ta bisa, Manera ta pará skibí, No tin ni un hende hustu, ni sikiera un. Kisas abo ta un dje hustunan? Nos Señor no ta bon, mi hermano. Anto pa e hende aseptá e realidat di Cristo ku e tin mester di Hesus den su bida, e mester mira su kondishon personal. Rekonosé su kondishon personal pa e mira berdaderamente mi tin mester di yudansa. Anto e yudansa ei ta Hesus. Bo sa bo sa kuantu hende ku hopi plaka ta poniendo fin na nan bida? Ku tur e bilyones di sènnan ku nan tin, nan ta pone fin na nan bida. Pasobra e loke ku hende tin mester ta Hesus. E loke ku nos tin mester, mi rumannan, ta Hesus. Anto pa mi mira e importansia di tin Hesus den mi bida, mi tin ki mira mi kondishon di kon mi tin mester di Hesus. Anto ora mi mira esei, bèrdat mi ta sinti aki bèrdat. Señor, yuda mi. Anto e ora e palabra di Señor sa, Si bo a tende su bos awe, no hasi bo kurason duru. Pasobra tin, apesar ku bo tin bia, bo ta mira bo kondishon, tin bia bo ke ser terko, bo ke bin, pero bo no ke bin. Bin den brasa di Hesus. Hesus ta bo salbashon. No ta bèrdat? Anto Dios ta sigui bisa. No tin ni un hende ku ta komprondé. No tin ni un hende ku ta buska Dios. Ke men di otro palabra, si nos ta reuní aki nan, ta kere si nos aki nan? Dios. Ta bèrdat? Mi ta pone un selebrashon riba e stupia afonan. Komementu, baliamentu, gosamentu. Henter e bario aki bo sa andá kontinuo kaminda pa pone outo ni hende. Ora nos a invitá nan na un aktividat religioso, nos ta konta e hendenan. Ta bèrdat? Pasobra e hende di su mes ta buska Dios. Ta Dios ku ta hasi impakto riba bo pa trese bo aki. Ta pa guia bo na arepentimiento i kombertimentu. Awenochi mi tin komementu ben ben na mi kas. Mi ta warda boso. No sa komo mi rumannan? Anto esei ta nos naturalesa. Skonde pa Dios. Promé ku mi a drenta e iglesia aki. Bo sa sa kon mi tabata ta? Djaleu djaleu wak ken ta wak mi promé ku mi drenta. Mi ta tene un reunion na kas, e hendenan ta bini. Pero asina ku nan tende ban iglesia, no, yo iglesia si. Mi ta wak rondó. Ta bèrdat? Anto nos sigui bende nan na konosementu. Tur a desviá, huntu nan a bira inútil. No tin ni un hende ku ta hasi bon, ni sikiera un. Anto si Beibel, Señor ta bisa mi asina aki, si nos ta asina aki ku otro, nos tin ki yama Señor danki pa bo grasia i misericordia ku ta riba nos. Mi rumannan, ora Spiritu di Dios hala tras, no ta konsiente kiko ta biniendo riba nos. Nos ta mirando e realidat? Mi rumannan, nos ta deal ku hende. Pero no tin hende bon. E manifestá e karakter malu ei, mi rumannan, ta Dios tin e asuntu wantá. Ta p'esei hende ta gritando awendia, ta kiko ta pasando? Ta yu ken esei ta? Yu en tin kriansa, ta su naturalesa ta asina ei. Anto e naturalesa ta manifestá bini dilanti. E diferensia ta Hesus. Dios yuda kada un di nos. Nos ta ban Romanonan ta pasobra e pago di piká ta morto, ma e don di grasia ta bida eterna den Cristo Hesus nos Señor. Ta p'esei Hesus ta sumamente importante. Salmo 51, 5 ta bisa asina aki, Mira, den inikidat David ta bisa, den inikidat mi a wòrdu formá, den piká mi mama a konsubí mi. Anto ora mi mira e situashon, e kondishon di inikidat i piká, mi rumannan, nos ta malu. Nos ta malu. Anto Hesus ta e diferensia. David a realisá esaki pasobra e naturalesa ku nos a bini di dje ta e naturalesa kaí. Ya? Anto Señor ta sigui bisa, Laga nos asesina aki. Esaki ta e situashon. Perfectamente, Señor tin rason. Nos condicion personal. E ta bisa, Awor, e obranan di carni, e naturalesa carnal, e naturalesa cu nos ta carga, ta evidente. Cualnan ta? Inmoralidad. Hende su condicion, hende su estado. Inmoralidad, impuresa, sensualidad, idolatria. Nos mundu ta pestá ku idolatria, no ta bèrdat? Sensualidat, ai papá, Dios yuda nos. Ya? Impuresa, inmoralidat, nos naturalesa, ya? Bruheria, ku ta dominá rònt parti di tera. No ta bèrdat? Dikon? Pasobra e hende su naturalesa ta asina. Hostilidat, bringamentu, yalusheid, rabiamentu, pleitamentu, desakuerdo, doktrina falsu. Ta asina e kondishon humano ta. Asina e kondishon humano ta. Pero pa pa ta asina ke ta, amigu rumannan, tin solushon. E solushon ta Hesus. Hesus ta e úniko ku por trese kambio. Ya? Anto ta sigui bisa, Envidia, buracheria, parandamentu i kosnan asina, di kual mi ta spierta boso di antemano, meskos ku mi a spierta boso kaba di antemano, ku esnan ku praktiká sorto di kosnan asina lo no heredá e Reino di Dios. Ta e kondishon i nos tin. Pero danki na Hesus pa su grasia i miserikòrdia ku Hesus a bai Kalvario pa nos. Pa nos por haña pordon di nos pikánan, pa nos por haña salbashon por bira realidat pa nos. Ta p'esei ta importante pa nos tin Hesus. Ya, ta p'esei Romanonan shete diesocho ta bisa, Pasobra mi sa, Pablo ta bisa, ku ku no tin nada bon ta biba den mi, esta den mi Carni, pasobra e des, pasobra e deseo ta presente den mi, ma e hacimentu di bon si no t'ei. Pasobra e bon cu mi ta desea di haci, mi no ta hacié, ma mi ta practica exactamente e maldad cu mi no ta desea di haci. Anto no gara riba esaki, tende? Pasobra tin kristiannan ta bira fuerte riba esaki. Por lo menos bo tin komprendé ta p'esei mi ta hasi kos. Ta Hesus ta bo solushon. Pasobra ora e maldat ke dominá, mi gritu mester ta, Señor, tene miserikòrdia di mi, yuda mi. Señor ta yuda bo. Pa bo vense, pa bo kohe viktoria riba e maldat. Ta bèrdat? Señor ta yamando nos. Nos tin ki tuma desishon pa bini na Hesus. Tin almanan aki den nan ku mester someté na Hesus. Tin almanan ku mester renobá nan pakto ku Hesus. Señor ta yamando nos. Salmo, Romanonan 7:20 ta bisa, Ma si mi ta hasi eksaktamente loke mi no ta deseá di hasi, anto no ta ami ta esun mas ku ta hasié, sino piká ku ta biba den mi. Anto e piká ei kon mi ta kohe viktoria? Ku Hesus. Ta e úniko solushon. Nos tin mester di Hesus. Mi rumannan, Hesus mester bira tur kos pa nos. Hesus mester bira nos solushon. Hesus mester bira nos bida. Hesus mester bira nos eksperensia. Dikon? Pasobra nos naturalesa no ta bon. Esun ku por trese kambio ta Hesus. Anto Hesus ta bai bini pronto pa bai hiba nos eternidat. Pero e no ke pa bo kita afó. E ke pa bo tambe ta kuné. Si tin almanan aki den awe mèrdia ku ke bisa, Señor, mi ke entregá mi bida den bo mannan. Komprondiendo, lesando Skritura i mirando ku ta abo ta e solushon. Mi kondishon ta malu, pero e kambio ta abo. Mi ke entregá mi mes den bo mannan. Tin personanan aki den awe ku ke bisa, Señor, mi ke entregá mi mes den bo mannan. Hesus ta e úniko solushon. Tin rumannan awe ku ke renobá nan pakto ku Hesus awe mèrdia? Dios bendishoná boso. Mi rumannan, den es momento aki nos ta ban su palabra di orashon, di konsagrashon. Nos yudansa, nos solushon ta Hesus. No tin otro manera. Mas e tempu ta sera, Hesus ta e úniko kaminda. E palabra ta bis'é, e tin ki bira un realidat den nos bida. Laga nos manifestá esaki, laga nos lanta riba nos pianan pa nos ban hasi un palabra di oracion, di consagracion awe merdia. Nos ta reza. Nos Tata cu ta biba den alturanan di cielo, santifica y glorifica, Señor, ta bo santu nomber, awor y pa semper. Señor, awe, Señor, un bia mas, conforme bo gracia y misericordia, bo abri bo palabranan, Señor, na nos. Abo ta si un Señor cu ta duna claridad y comprendemento. Bo sabi con bo yega na cada mente awe, cada curason. Yuda nos, Señor, pa nos tur tuma e decision firme pa entrega completamente den bo mannan. Pa bo por forma nos, prepara nos mientras cu nos ta biba riba es tera aki, sperando e gran dia, Señor. Pa nos bida, Señor, por ta un testimonio di bo riba es tera aki, pa ora Hesus manifesta den gloria, nos por bisa, Ata nos Dios, nos a sper'é, nos a ward'é, El a bin busca nos. Tata Santu, bendiciona e iglesia aki, bendiciona cada uno, Señor, cu a manifesta awe, Señor, di renobamento di nan pacto cu Bo. P'asina, Tata, abo, Señor, di awor padilanti, den Bo gracia y misericordia, por sigui forma nos, prepara nos, Señor, Pa nos bida, Señor, por bira un refleho, un testimonio di Bo diariamente, mirando ku e tempu ta serando riba nos. Tata Santu, danki un bia mas. Keda ku nos, ku pordon di nos pikanan, den nòmber di Hesus. Amen. Awe mèrdia nos ta bai tin boutismo. Nos ta bai tin boutismo awe mèrdia. Nos ta warda un ratu, pasobra tin un iglesia ku ta bin join nos awe mèrdia pa boutismo. Bon, nos ta ban kanta miéntras ku nos ta spera esaki, sperando nan yega pa asina nos por realisá e akto boutismal aki. Laga nos ban alabá Dios. Nos no tin por di bai kas, awe ta dia di Señor. No ta bèrdat? Si tin un dia ora nos yega eternidat, tur dia nos ta alabá Señor. Ta bèrdat? Nos no tin purá. Señor ta fortifiká. Laga nos ban alaba, sigui alabá, kantando ku goso. sperando e momento yega. Dios bendiciona nos. Nos ta gradisí Brother Polonius. Kuantu di nos ta gradisí Señor pa e mensahe di awe? Amen. Nos ta gradisí Brother Polonius ku el laga Señor us'é pa e awe ku ta promé dia i mañan tambe nos ta warda kada unu mañan anochi kuartu pasá di shete ku nos ta bai sigui ku e kampaña Hesus ke libera bo. Ok? Nos ta warda kada un mañan kuarto pa seis shete. I nos ta pidi pa despues di servisio pa sèl Águila por keda patras un ratu serka e lider di sèl. Bon? Ok, nos ta ban prepará e kurasonnan pa e parti di boutismo ku a wòrdu anunsiá. Nos ta ban alabá Señor na e momentunan aki ku e kantika number 86. Kantika number 86 ku ta bisa, Señor mi Dios, mi alma ta alabá bo. Den koro nos tur ta kanta, O si mi kier alabá bo, o Señor. Kantika number 86. Nos tur cantando. Señor mi Dios, mi alma ta alaba bo, tur creacion ta ensalsa bo awor. E streanan, e luna, e solo. E luna i e solo, tur ta bo obra grandi, mi Señor. Oh, si mi ke alabá bo. Si mi ke alabá bo, oh mi Dios, grandi bo ta. Oh, si grandi bo ta. Grandi bo ta. Bo ke alabá Señor aminta? Si mi ke alabá bo, oh mi Dios. Grandi bo ta, grandi bo ta. E paranan ta kanta. E paranan ta kanta alabansa, e serunan ta mustra bo amor. E bientu suave. E bientu suave ta supla tur dia, mustrando nos ki grandi ta bo amor. Oh, bo ke alabá Dios e merdia? Si mi ke alabá bo, oh mi Dios. Grandi bo ta. Grandi bo ta. Grandi bo ta. Si mi ke alabá bo, oh mi Dios. Grandi bo ta. Grandi bo ta. Ora mi ta corda. I ora mi ta corda bo grandeza, mi no por comprende tal stimacion. Oh mi Jesus a muri. Oh mi Jesus a muri pa picanan, pa mi por haya paz i gran pordon. Oh si mi ke alabá bo, Señor. Si mi ke alabá bo, oh mi Dios, grandi bo ta. Oh si grandi bo ta. Grandi bo ta. Alabá Señor. Si mi ke alabá bo, oh mi Dios, grandi bo ta. Grandi bo ta. Oh, na mi tene bo canta e ora Cristo bin i ora. Ami lo bai pa biba cerca dje. Den gloria. Oh, grandi ta bo nomber. Grandi bo ta. Grandi bo ta. Si mi ke alabá bo, o mi Dios. Grandi bo ta. Grandi bo ta. Di bèrdat nos Dios ta grandi, no bèrdat? Nos ta sirbi un Dios grandi. Ta p'esei nos ta kanta Fe ta e viktoria pa vense Satanas 608. Kantika 608. Nos tur cantando. Rondó dje seru na mi luz, Solda cristian lanta. Primie bataya djis prome, Nochi shelu será. Contra e rival. Contra e rival den e vale cu forsa ataca. Fe te victoria nos tur sa pa vence Satanas. Fe te victoria. Fe te victoria. Fe si fe te victoria, glorioso victoria, pa vence Satanas. Na tur lugar nos libertad, carga y bon arma, bandona comunidad. Bandona tur comodidad y marcha pa encontr'e. Bisti helmo, bisti helmo di salbashon, ku e bèrdat sea bistí. Mundu lo tembla i resistí, ma bringa i dor e di. Fe te viktoria. Fe te viktoria, fe te viktoria, glorioso viktoria, pa vense Satanas. Esun ku vense. Esun ku vense e rival, mantel blanku lo haña. Dilanti angel e lo sa su nòmber registrá. O si, dilanti. Dilanti anto dje seru i lus, kurason tur sendí, lo vense tur eskuridat den nòmber di Hesus. Fe te viktoria. Fe te viktoria, fe si fe te viktoria, glorioso viktoria, pa vense Satanas. Nos ultimo kantika ku nos ta bay kanta ta bira kantika 216. Ora e lista pasa, ami i abo lo ta ayanan. Ta bera? Nos tur. Ora ku e trompeta zona i Hesus ta regresa, E mainta bira un dia eterna. Ora tur salba lo uni pa mas nunca separa. I e lista pasa lo. Ora e lista pasa. Ora ku e lista pasa. Ora ku e lista pasa. Ora ku e lista pasa. Ora e lista pasa lo mi ta aya. Riba e dushi alegre dia ku Hesus lo regresa i e morto hustu nan resusita. Ora tur skohí lo uni den e reino selestial. lista pasa lo mi ta aya. Ora e lista pasa. Ora ku e lista pasa. Ora ku e lista pasa. Ora ku e lista pasa. Ora e lista pasa lo mi ta aya. Nos ta traha p'e Maestro mientras dia ta dura. Laga nos su amor eterno predica. Ora cu tur nos trabou a caba y ta completa y e lista pasa tur lo ta aya. Ora cu e lista pasa. Ora cu. Ora cu e lista pasa. Ora cu e lista pasa. Ora e lista pasa lo mi ta aya. Amen. Dios bendiciona. Mi kier a invita cada un cu nos por a lanta para, nos ta ban cera cu nos himno tema, Cristo ta yuda sigur, sigur e por. Nos tur cantando. No trata di carga tur bo carga na bo so. No pasa den vaye di peliger na bo so. No perde speransa, no sigui lucha bo so. Cristo ta yuda, su nomber tin poder. Semper t'ey pa nos. Semper t'ey pa nos, e ta scucha nos, Cristo ta fiel. Na nos lado e ta semper cu amor. Semper ta fiel. Den dificultadnan, corda semper unda bai. Bai cerca Cristo, Hesus tin tur poder. Stop di sigui sen bai den problema i doló. Stop di sigui biba sin futuro i honor. Stop ku amistadnan ku ta hiba na doló. Cristo ta yuda, sigur, sigur e por. Semper t'ey pa nos. Semper t'ey pa nos, e ta scucha nos, Cristo ta fiel. Na nos lado e ta semper cu amor. Semper ta fiel. Den dificultadnan, corda semper unda bai. Bai cerca Cristo, Hesus Semper t'ey pa nos. Semper t'ey pa nos, e ta scucha nos, Cristo ta fiel. Na nos lado e ta semper cu amor. Semper ta fiel. Den dificultadnan, corda semper unda bai. Bai cerca Cristo. Bai cerca Bai cerca Cristo. Bai cerca Cristo. Bai cerca Cristo. Hesus tin tur poder. Amen. Nos por sinta. Rumannan, nos ta pidi si Cel Aguila por a keda atras despues di servicio. Awor mi kier a puntra si boso por a lanta para pa nos por haci un palabra di oracion. Nos ta reza, Señor Hesus, nos kier a gradici Bo pa e Sabbat aki, e parti mehinta di servicio. Señor, awor cu nos ta bay nos casnan, cuida pa nos, proteha nos pa nos por yega nos casnan san y salvo. Tur esakinan nos ta pidi Bo den nomber di Cristo Hesus. Amen. Iglesia Jan Luis tin ki bin akinan pa realisá e boutismo.